Chin Connection a thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni October ni 22, 2025, tlawngkan ni thum zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Chinram Hluttaw hmun thum ah palai 83 in an zuam ding. Kali peng ah mipi ralkap in kem panga an sung zo. PDF in ralhrang kem lai minung 15 an thianfai. Malaysia in kaihmi Myanmar rammi 62 an kuat tlung ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Chinram Hluttaw hmun thum ah palai 83 in an zuam ding. Chin ramkulh Election Commission Division ihsin 2005 kum December ni 28 sun an tuah dingmi party tinkim general hrilawknak ah Chin ramkulh sung i zuam ve tu ding palai lawk pali hmin cazin pawl cu October ni 29 ni khenmi thawntu suah an tuah i Hluttaw hmunram, National Hluttaw, People's Hluttaw, ramkulh Hluttaw palai minung 28 hrangah Minister hlun U Su Htet, NCC, Minister hlun No Than Kap, NCC, Minister hlun Pawng Lu Min Thang, ZMP telin palai law minung 83 pawl i an zuam ve ding thu ca an chuah. Chin ramkulh sungah Khumi National Party, KNP ah hmunkhat, People's Pioneer Party, PPP ah hmun kua, Zomi National Party, ZNP ah hmun 19, New Chin Congress Party, NCC ah hmun 16 le Union Solidarity and Development Party, USDP ah hmun 28 tiin hmun dangdang ah an zuam ding. Chin ramkulh sung i zuam ve tu ding New Chin Congress Party, NCC dinhmun in palai hmunram 28 hrang palai lawng zate pawl hrangah hmapung ṭin thluh a si nain an biakhiahmi dinhmun a tlin lo ruangah National Hluttaw vote hmunram number paruk le Tonzang peng People's Hluttaw vote hmunram hrangah palai lawk pawl hrang hmunram a lawng. Party dinhmun in tufang ah hmalak rero lai a si. A rei hlan ah nemhnget thluh a si ko ding tiah NCC party thusimtu pakhat cun a sim. A ra lai dingmi December le 28 sun in tuah dingmi 2005 kum party tinkim General hrilawknak a ṭhenkhatnak hrangah Chin ramkulh ihsin Hakha peng, Tidim peng, Tonzang peng, Falam peng le Thantlang peng pawl lawngah hrilawknak tuah thei an tum. Ziang tikah ṭhen hin ah an thawk ding ti cu an thei fiang rih lo tiah New Chin Congress Party thuphuangtu pakhat cun a sim. Ralhrang Commission pawl hohan ah kan tuah dingmi hrilawknak ah National League for Democracy, NLD acozah san lai ah Chin ramkulh minister a simi U Su Htet, U Pawng Lu Min Thang le minung tam zet i theihmi Pu No Than Kap pawl kha an zuam ve ding. 28 sun in an tuah dingmi hrilawknak ah Chin ramkulh ihsin a zuam ve tu ding palai lawk pawl i hmin cazin pawl cu Hakha District Commission Division Chairman khal in a nemhnget i online para thuhla darh thlu. Chin mipi lak i theihlar zetmi Chin ramkhel thu i cangvainak tuahtu Pu No Than Kap cu Chin New Congress Party in Chin National Hluttaw Proportional Representative Vote hmunram hrangah a zuam ve ding. Proportional Representative Vote hmunram hrang i a zuam ve ding thu ramsung thuthang suahnak pakhat a simi Khonun Dum khal in an nemhnget thu an sim i tufang ah Election Commission pawl i nemhngetnak lawng a ṭul thlang tiin a sim. Chinmi telin Myanmar ram pumhuap i mipi pawl lamzin a phunphun hmang i thattu le kaihrem rerautu ralhrang council pawl an tuah dingmi a lemhrilawknak an tuah dingmi ah a zuam ve tu ding pawl dinhmun in ralhrang duhdah an thlun thawn a bang aw tiah Chin ramkhel thu lam i cangvainak tuahtu ram cun an sim. Chin ramkhel thu lam i cangvainak tuahtu Salai Sing Htun cun hi pawl hi amai duhhrilnak ramkhel thu a si. Ramkhel lamzin i duhphornak tuahtu pawl khal ramkhel lamzin an zawh thawn a bang aw thotho. Party din suah khal ah ramkhel lamzin Cui thlun dingmi lamzin tam zet lakah lamzin pakhat lawng an thlun in ka hmu. Ralhrang hrilawknak kan tel vemi hi anmai ruahnak le an hril dingmi lamzin an hril tinak a si. Hi pawl hi mah tein thutluknak tuah in an hrilmi pawl a si tiah Chin ramkhel thu i cangvainak tuahtu Salai Sing Htun cun a sim. Ramsung thuthang suahnak pakhat a simi Khonun Tum cun hitin an tarlang. Minister hlun Pu No Than Kap le Minister hlun U Su Htet hi Chin New Congress Party ding dingin hohatu an rak si i anih cu Chin National Hluttaw Proportional Representative Vote hmunram i zuam ve tu ding an si. Pu No Than Kap cu Chin National Democracy ah Chairman dinhmun in hna rak ṭuan dahtu a si i U Su Htet hi National League for Democracy NLD acozah san lai ah Chin ramkulh sung Industry, Handicraft le Municipal Affairs Minister a ṭuan i tufang ah Chin New Congress Party Chairman a ṭuan. NLD acozah san lai ah Minister of Social Affairs a rak ṭuantu U Pawng Lu Min Thang cu a ra lai dingmi ralhrang hrilawknak ah Zomi National Party in Chin ramkulh Hluttaw vote hmunram number pakhat ah a zuam ve ding tiin kan thei. U Pawng Lu Min Thang hi thuneihnak latu ralhrang council pawl thawn naihniam aw zet i um Zomi Revolutionary Army ZRAC pawl komh sung i hotu pakhat a si tiah Chin mipi hriakkhap pawl cun an sim. 2005 le 2020 kum hrilawknak ah ZCD party min neihnak a rak ngahtu Hluttaw palai hlun a simi Daw Cing Ngaih Man hi tufang ralhrang pawl i an fehpimi a liamchilawknak ah Zomi National Party aiawh in Chin ramkulh sung i National Hluttaw Proportional Representative Vote hmunram ah a zuam ve ding. Ralhrang Council i Chin ramkulh hrilawknak Commission cun Chin ramkulh sung i Hluttaw palai lawk pawl, People Hluttaw le National Hluttaw palai lawk pawl i min cazin an nemhnget zo tiah kan thei. Ralhrang Commission pawl in an tuah tummi a ṭhenkhatnak hrang hrilawknak ah Chin ramkulh sungah Chin State New Congress Party, Zomi National Party, Union Solidarity and Development Party, People's Pioneer Party pawl an zuam ve ding tiah kan theih tiin ramsung thuthang suahnak pakhat a simi Khuadon Tum cun a tlunlam vekin amai social Facebook page ah an tarlang. Kali peng ah mipi ralkap in camp panga an sung zo. Sagaing ramṭhen Kali peng saklam National Unity Government NUG hnuai i PDF control mi camp panga cu ralhrang pawl in an lak saksal tiah hmunram um thuthang cun an sim. Kali peng sung i cangvainak tuahtu sung i tel mipi ralkap pakhat cun ralhrang pawl in kan umhmun kuan ah inn lak saksal mi pawl tla cu Kanci, Kantaya, Nansawngpu, Yazacu khuai camp pali le Leppanchawng palik camp pawl an si. Ralhrang thazaang an tam tuk tikah mipi ralkap lam ti thei kan neih nawn lo ruangah dung kan sipsannak a si. Kan control mi camp pawl hi veikhat sung in kan sung thluhmi a si lo. Amais bik ah Kantaya, cutin camp pakhat hnu pakhat kan suahsan. Ralkap tluk tlang awk lonak le ralthuam tluk tlang awk lonak ruangah dung kan sip. Ralhrang pawl cun Kali le Tamu Asia lam simpian control thuh theinak dingah a liamcia July thla i sim hmunram an nor i thlali luan hnu ahcun ralhrang hmunram nor thazaang mipum 1500 hrawng an kim. Ralhrang council lamtang in cangantu pawl in PDF pawl umhmun kuarnak Kantaya khua cu ralhrang pawl nih an la thei zo tin zuk thawn a rak tarlangmi cu thudik a si ko. Kan i ṭangrual mipi ralkap pawl in Yazacu camp le Leppanchawng palik camp cu 2023 kum November, Kanci le Kantaya camp hi 2024 kum January thla, Nansawngpu camp hi 2025 kum September thla ah ralhrang kut sung kan rak la thek i Yazacu le Leppanchawng hi cu kum hnih tluk kan control zo. October ni 21 sun ah ralhrang pawl cu Miasing le Mawsi khua sungah an lut i tualsung mipi umnak inn pawl ah rukang tlun ah kan i ṭangrual mipi ralkap pawl thawn nitin rori kan davok ruangah Kali saklam khuahleili sung i tualsung mipi pawl cu beunak hawl ral an tlan. India thawn ramri pehtlawnnak lamzin pawl an control thluh theinak dingah ralhrang thazaang mipum 1500 thawn hmunram dor in ralhmai an sial. Kam hnih karlak davawknak a cawl hrih lo. October ni 21 zan thim hnu tiang davawknak a suak rero lai. Beunak hawl raltlantu pawl cu Kanci, Kantaya, peng 56 khua, Leppanchawng, Pidawta, Pingkhungci, Pintaw-u, Yazacu, Miahsing, Miahlin, Mauhlin, Leppanchawng, Yamyo Aung le Nansawngpu khuasung mipi pawl an si tiah Kali peng sung i cangvainak tuahtu sung i tel mipi ralkap pakhat cun a sim. Cuvekin Kali saklam hmunram i ralhmaisa ralhrang pawl cun nihnih sungah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 18 an that tiah hmunram um thuthang cun MFP ah an sim. Hmunram um tualsung mi pakhat i a sim dan rak a si le ralhrang pawl in mawhnak nei lo tualsung mipi an thahmi ah Yazacu khuasung ah mipa minung pahra le Khungta khuasung mipa minung pariat pawl an si i ralhrang pawl cun October ni 29 le ni 20 sun ah an that. Yazacu lam ah mipi minung pahra an that tiah kan thei. Khungta khua mipi pariat an that. Zomawi lo zati an thahmi mipi pawl hi ralhrang pawl Yazacu le Khungta khua an luhcilh ṭum a rak kai hnu an thah salmi pawl an si. Ralhrang hmunram nortu pawl ruangah mipi an thahmi pawl i ruang khal kan la ngam hrih lo. Nunnak liamtu pawl hi zo an si timi an hmin khal kan nemhnget thei hrih lo. Yazacu i mipi an thahmi ruang pawl khal kan la ngam hrih lo. Tufang ah hmunram nor ralhrang pawl cu Yazacu, Sawbawi Yisin, Sici khua kiangkap ah umhmun an khuar i hmun dangdang i ralhmai sel thazaang mipum 300 hrawng cu Leppanchawng, Pidawta, Mawsi khualam ah an lut tiah kan theih tiin hmunram um tualsung mi pakhat cun a sim. Sakai ramṭhen Kali khuapi ah duhphornak tuahtu sung i tel ṭuanvo neitu in a sim dan ahcun ralhrang pawl in hramhram i thuneihnak an lak kum li luan sungah ralhrang pawl in mawhnak nei lo tualsung mipi minung 500 tlun an that i raldohnak vanzam thawn bomb thlaknak le hmunram nor ralhrang pawl ruangah biaknak lam i hmanmi inn 44, mei ur kangtong khua 44 an um i cumi ah tualsung mipi umnak inn 6250 a kang tiah Sakai ramṭhen Kali khuapi ah duhphornak tuahtu sung i ṭuanvo neitu pawl in an sim. PDF in ralhrang kem lai minung 15 an thenfai. Paku ramṭhen Yitasi peng Sittawng Minisuanak lam Yuatik khuasung i um hmunkhuar ralhrang pawl cu ṭangrual mipi ralkap pawl in luhcil in an dap i ralhrang hmunkhuar ah an laksak thei. Kamhnih karlak dohawknak sungah ṭangrual mipi ralkap pawl in ralhrang council sungin Lieutenant Colonel Ngi Ngi Nai tel in ralhrang minung 15 an thenfai thei tlun ah ralhrang nunglai minung pahnih an kai i ralhrang pawl nih sin ralthuam lak sangami an neih thu number 2 operation hmunram i ṭuanvo neitu cun a sim. Rampi zalennak hrangruat in dothlennak sualtu PDF pawl nih an sim dan bek a si le October ni 20 sun ah Yita si peng Sittawng mit nisuahnak lam Yuatik khua thazaang mipum 60 hrawng umhmun khuarnak ralhrang kem cu luhcil in kan dap i ralhrang lam mithi le hriamhma an tam tuk ruangah ralhrang pawl cu an umhmun khuarnak suahsan in dung an sip thluh. Kam hnih karlak dohawknak a suah hnu ah ralhrang pawl dung an sip thluh ruangah Yuatik khuasung i ralhrang umhmun khuarnak le a kiangkap i kaa kingkem pawl kha kan lak sang ah thluh. Atu nih ralhrang kemlak dohawknak kan fehpimi sungah ralhrang council sungin battalion commander Lieutenant Colonel Ngi Ngi Nai tel in ralhrang minung 15 kan thenfai i ralhrang nunglai minung pahnih kan kai nga. Ṭangrual mipi ralkap pawl in kan thenfaimi battalion commander Lieutenant Colonel Ngi Ngi Nai hi Air Defense Force Lakata 2029 ta a si. Aa thawk pek ahcun nunglai kan kai ngami a si nain meithal suan cangvai a tum ruangah kan thenfai lawlawnak a si. October ni 20 sun i dohawknak ah ralhrang minung 15 kan thenfai. Nunglai minung pahnih kan kai nga. Ralhrang pawl nih sin ralthuam kan laksak nga. Ralhrang kan thenfaimi sungah battalion commander Lieutenant Colonel Ngi Ngi Nai ti kawhmi Air Defense Lakata 2029 ralhrang a si. Innsang nei a si i a nupi le fate cu Naypyidaw an um tiah kan thei. Cui tun ah ralhrang dohawknak kan fehpimi sungah ralhrang pawl nih sin Don Jambar chettum pakhat, MA11 phun meithal zun khat, MA3 phun meithal zun khat, G3 phun meithal zun thum, 60 mm pakhat, pistol pakhat, 60 mm cerek panga, cerek bawm pahra, cerek phunkim 1000 le meisep pakhat kan laksak hna. Dohawknak sungah kan i mipi ralkap lam ihsin minung pahnih hriamhma no an ngah. Atuni ralhrang dohawknak sung i tel ṭangrual mipi ralkap pawl tla cu National Unity Government NUG, Minister of Defense, ralkap hmunpi pawl i lamzin khih hmuhnak in Naypyidaw ralkap hmunpi hnuai i battalion pawl ka rat domi a si i duhtawk i ralthuampi kahnak, raldohnak vanzam thawn bomb thlaknak khal an fehpi nain culakah hrantang tualsung mipi pawl cu hmun himnak lam ah kan hruai thluh thei. Tufang ah ralhrang pawl cu thazaang an bet awk sal ruangah kam hnih karlak ah dohawknak te no a suak rero lai. Curuangah Sittawng tipi kiang um khuate sung i tualsung mipi pawl dinhmun in Michael himnak ruat in umtlan dan ralring dingah kan lo theihter duh a si tiah rampi zalennak hrang ruat in dothlennak sualtu PDF lam cun an sim. Malaysia an kaimi Myanmar rammi 62 an kuat tlung. Malaysia ram Johor ramkulh an kaihmi Myanmar rammi minung 62 telin ramdangmi minung 149 pawl cu anmai khua le ram i an kuat tlung thu Johor ramkulh immigration zung cun October ni 21 sun ah thusuah an tuah. Kaikhi tawngtu pawl hi dan siannak um loin Malaysia ram sung i thlengtu le hnaṭuantu pawl an si i tui 2025 kum sungah Malaysia ram immigration zung pawl an kaihmi a si. Kaikhi tawng ramdangmi pawl cu immigration dan le tunthawn thubuai an tuahsak hnu ah October ni 21 zing lam ah Johor khuapi International vanzam ṭumnak ihsin anmai khua le ram ah an kuat tlung. Johor ramkulh sung an kaihmi ramdangmi pawl an si. Tui an kuat tlungmi pawl khal Johor Lawaka i an kaihmi pawl an si tiah Malaysia ram i thlang Myanmar mi pakhat cun a sim. Malaysia ram ihsin amai khua le ram an kuat tlungmi pawl tla cu Indonesia rammi minung 71, Myanmar rammi minung 62, Korea rammi minung panga, China rammi minung pali, Singapore rammi minung pathum, Vietnam rammi minung pahnih le Sri Lanka rammi minung pahnih pawl an si. Malaysia ram sungah dan lo i luttu le hnaṭuantu pawl cu ṭuanvo neitu pawl in an kai i anmai khua le ram ah an kuat tlung ṭheo tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.